Oman makasambi so kadaondaw, go so kagagawii na makarani tano ko manga pakoboran. Di dn malalanggay so manga gawii, na magndod tano ko Kadnan tano. Panginsokor ka ko kaoyagoyag, an makaloag so awida akal. So manga okoran na aya kapnagdan, ba kandarainon ko manga simba ka aya taralbi. So limo o Allah na mapsinganin, go mapagiroy sa hadapan iyan. Pangni ka sa maap ko Kadnan tano, na lalayon angka so istighfar, an tagompiya so kapagintaw sii sa doniya go sa akhirat.